Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Tam sim no kuv muab ib tsab xov xwm coj los tham qhia pub rau peb uas hais los txog ntawm cov COVID-19 nyob rau xyoo 2020 tam sim no. Nws kuj yog ib qho uas kub tshaj plaws na yom. Ces hmo no kuv yuav muab ib nqe lus nquas hu tiv thaiv kab mob COVID-19 coj los mus tshaj tawm rau peb niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv haiv Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws, tab sis cov tshwj xeeb tshaj plaws txoj cai no ces nws haum rau, kuv tsis paub tias nws puas haum lwm lub teb chaws, tab sis mas nws haum rau lub teb chaws Vietnam ntawm no ces kuv yuav muab coj los mus tshaj tawm qhia rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej tau pom kuv qhov video no lawm, kuv ntseeg tau hais tias tej zaum nws pab tsis tau koj ntau los nws kuj yuav pab tau koj me me thiab pab tau rau tus neeg. Yog hais tias tus twb txawj tshaj kuv lawm no los kuv kuj thov txim, thov nej zam lub txim, tab sis tus tsis tau paub no los kuj yuav pab tau rau koj thiab na yom. Ces kuv yuav los qhia me ntsis kev nquas hu tiv thaiv kab mob COVID-19 nyob rau tam sim no. Tam sim no cov kab mob COVID-19 nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj li ntawm 70 vam neeg raug, ho muaj 3,5 vam neeg tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv 200 lub teb chaws nyob hauv lub qab ntuj no. Cov neeg kis mob tuag nyob rau hauv ntiaj teb no yim hnub yim coob na yom, yim hnub yim coob tuaj xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws cov nyob rau hauv teb chaws Vietnam tam sim no, cov sib kis kuj coob tshaj plaws yim hnub yim coob. Yog li ntawd kuj ua rau niam txiv pej xeem los yog cov coj noj coj ua, kuj ua tau rau txhua leej txhua tus lawv sawv daws txhawj xeeb heev. Yog li ntawd peb tus thawj coj loj los yog peb tus tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng, nws thiaj tau nquas hu niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus yuav tsum tau paub hlub thiab tiv thaiv yus tus kheej kom zoo, tsoom nom tswv coj noj coj ua nyob rau hauv txhua lub huyện na yom. Nyob rau hauv txhua lub huyện lawv kuj nquas hu kom cov coj noj coj ua nyob rau hauv txhua lub xav lossis yog nyob rau hauv txhua lub zej lub zos kom sawv daws yuav tsum tau sib koom tes los mus nquas hu niam txiv pej xeem tiv thaiv cov kab mob COVID-19 xws li nram qab no kom txhob sib kis ceev na yom. Ces qhov peb yuav tsum tau caiv los yog hais tias cách ly peb tus kheej li ntawm 15 hnub nyob rau tag nrho rau hauv cov neeg nyob rau hauv lub teb chaws Vietnam no, pib kiag li thaum uas 12 moos ib tag hmo, hnub xiab 1 lub 4 hlis 2020, raws li cov hlob txoj lus uas lawv kom niam txiv pej xeem yuav tsum ua kom tus kab mob COVID-19 no txhob kis tau ceev, yog yuav tsum ua raws li nqe lus uas lawv xav kom peb ua. Yog hauv vaj hauv tsev ces yus yuav tsum cách ly yus tus kheej hauv vaj hauv tsev. Yog hais tias koj nyob rau lub zej lub zog ntawd no ces koj yuav tsum cách ly hauv lub zej lub zog hauv xwb. Ho koj nyob rau lub xã ntawd no ces koj yuav tsum cách ly ntawm lub xã ntawd. Koj nyob rau lub huyện lub tỉnh ntawd no ces koj yuav tsum cách ly hauv lub huyện lub tỉnh ntawd xwb. Lawv lub ntsiab lus no txhais tau li cas? Lawv lub ntsiab lus no txhais tau hais tias, piv txwv hais tias koj nyob rau hauv lub vaj lub tsev hauv no ces koj nyob twj ywm hauv lub vaj tsev hauv xwb, koj txhob mus tawm rooj hauv, koj txhob mus cuav zos hauv lub zej zog hauv lossis cuav zos rau yim sab tod. Yog koj nyob rau hauv lub zej zog hauv no ces koj txhob mus cuav zos nyob rau lwm lub zos, koj tsuas yog nyob rau hauv lub zos ntawm koj nyob xwb. Yog koj nyob rau lub xã ntawd no ces koj nyob rau lub xã ntawd xwb, koj txhob hla mus rau lwm lub xã na yom. Yog tias koj nyob rau lub huyện lub tỉnh ntawd no ces koj nyob twj ywm lub huyện lub tỉnh ntawd xwb, koj tsis muaj kev dab tsi no ces koj txhob mus rau lwm lub huyện lub tỉnh. Ces peb qhov peb caiv no peb yuav tsum txhob mus tụ tập txhob nyob coob neeg, yog peb leeg mus lawm no ces peb yuav tsum, lawv tsis pub nyob ua ke lawm. Yog yuav tsum yog ib leeg, peb tus kheej nrog rau ib tug xwb. Thiab ua ntej thaum peb yuav tawm rooj no ces peb nco ntsoov npog ntaub npog qhov ncauj, xws li ntaub npog qhov ncauj uas ua los ntawm cov ntaub los yog cov khẩu trang vải ntawd xwb na yom. Thiab tsis tas li ntawd peb txhob mus noj mus haus nyob rau hauv tej tsev lawv ua noj ua haus, peb txhob mus rau qhov thaj chaw coob coob neeg, peb txhob mus tụ tập li ntawd, peb txhob mus tsev tshoob tsev kos, yuav tsum tau nres kev ua tshoob ua kos, yuav tsum tau nres kev ua xws li hais tias ua sinh nhật los ua ntau tsav ntau yam na yom, peb yuav tsum tau muab nres kom tag huv tib si. Tej yam tsis tseem ceeb thiab tsis tseem, muaj tej qhov tsis tseem ceeb peb txhob mus tawm rooj, txhob mus rau tej thaj tsam neeg coob. Yog tias thaum peb yuav tawm rooj nws yog tej yam ntawd nws tseem ceeb tshaj rau peb lawm tiag, xws li hais tias peb khoom noj khoom haus tag lawm ces peb mam tawm, tab sis thaum peb tawm no ces peb nco ntsoov faj phoob peb tus kheej, peb nco ntsoov txhob mus tụ tập coob coob neeg, txhob mus, peb yuav tsum npog qhov ncauj huv tib si, muab ntaub npog qhov ncauj huv tib si. Peb mus ncaj si qhov chaw peb keej mus, peb los ncaj si los rau peb lub vaj lub tsev xwb. Thaum peb los txog lawm peb yuav tsum muab daim ntaub ntawd, peb daim ntaub uas npog qhov ncauj yog ntaub ntawd ntxhua huv si ziab, ntxhua xab fooj huv si, peb yuav tsum los ntxuav tes ntxuav taw, xuas xab fooj ntxuav tes ntxuav taw huv tib si. Nws kuj yog ib qho yuav pab tau peb tus kheej thiab. Peb nyob rau hauv peb lub vaj lub tsev peb yuav tsum tu vaj tse huv si, nqha nrig, muab xab fooj coj los ntxuav tej qhov rooj qhov rai kom huv si, ces kuj yog ib qho yuav pab tau peb thiab. Thiab tsis tas li ntawd, ntawm cov coj noj coj ua lawv txoj lus lawv nqua hu lawv kuj xav kom peb sawv daws peb cov niam txiv pej xeem los yog peb ib tug tib neeg, peb yuav tsum hwm, yuav tsum saib lawv txoj kev nqua hu kom nws muaj nuj nqis. Peb yuav tsum tau los mus tiv thaiv yam kom peb yeej tus kab mob no, vim rau tam sim no tsis tau muaj ib yam tshuaj kho tau. Yog li ntawd peb ib leeg ib thwb me me na yom, ces tus kab mob no nws yuav tau dhau mus peb lawm, peb mus lawm. Tab sis yog peb ib tug peb tsis ib thwb, ces nws yuav kis mus tag rau ib pab txhua leej txhua tus. Ces kuv los tham li no xwb, thov kom peb haiv Hmoob lossis peb haiv neeg txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es kuj ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm uas nej los koom kuv nyob rau hmo no na, mam sib ntsib dua. Yog muaj xov xwm dab tsi zoo no ces kuv mam li qhia nej ntxiv. Ntawm no yog tsab lus uas nqua hu ntawm Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng es kuv muab xa li no tuaj rau nej txhua leej txhua tus na yom. Ces mam sib ntsib dua, thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na.